Зиулеты хъӕууон администрацийы къухдариуӕгадимӕ кусджытӕ бацӕттӕ кодтой ног 2023 азмӕ бӕрӕгбонон мадзал. Организатортӕ бӕрӕгбонон изӕрмӕ ӕрбахуыдтой ацы комбӕстӕй рацӕугӕ номдзыд адӕмы. Уыдонӕй сӕ иу паддзахадон автоинспекцийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан. Уый 1985 азы йӕ куыст райдыдта ацы администрацийы хъӕуты скъолатӕй сӕ иуы, кӕстӕр фӕлтӕрӕн амыдта математикӕ ӕмӕ физикӕйы предметтӕ. Джиоты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй хорз зӕрдӕйы равгимӕ ӕрымысы уыцы рӕстӕг. Хорздзинӕдтӕ сӕрӕт алыхуыддӕр. Гыццылӕй, стырӕй, мӕнӕ се куыд цин кӕнут абон ацы хорздзинӕдтӕ, уӕддӕр уыцы бирӕ ссӕуы Йерусалимӕ. Уыцы цӕттӕтигуыды Исупӕтӕмӕ ахуыргӕнӕг ӕрӕрвыстой Зиулеты ахуыргӕнӕгӕй преподавал физику и математику. Уыцы цӕттӕтигуыды царстам Dolgozóval ide biztosan, illetve Jótra Новый год, наверное, viszonylag bazadis, znowu te uszy Jótra neked, Zauszkira Jude Romediste, mert a Mohán viszonylag működik. De valószínűleg hogy tenni, hogy dolgozóval Праздником вас, друзья! С Новым годом вас всех! Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сын загъта, цӕмӕй сыл азӕй-азмӕ хорз ног азтӕ цӕуа се ввахс ӕмӕ уарзон адӕмимӕ. Бӕрӕгбонон изӕр рафидауын кодтой Митын Дада ӕмӕ Митын чызг дӕр. Уыдон бӕрӕгбонон изӕры хайадисджытӕн лӕвар кодтой хорз зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ. Митын чызг ма сыххӕст кодта цалдӕр зарӕджы дӕр. Уыдоны хсӕн Украинӕйы нӕ лӕппутӕй чи хӕцы, уыдоныл цы зарӕг фыст ӕрцыд, уый дӕр. Бӕрӕгбонон изӕры хайад райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпанийы телепроект «Зарӕджы уӕлахиздзаутӕй» сӕ иу Кокойты Тимур, афтӕ ма иннӕ хайадисджытӕ Хъотайты Фидар ӕмӕ Дзукъаты Сослан. Бӕрӕгбонон изӕры ма организаци ӕрцыдысты алыхуызон ногазон викторинӕтӕ. Иу ныхасӕй, Зиулеты ногазон изӕр рауадис тынг цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕг. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон.